Жұмбақтың шешімін тап. Зымыр. Дұрыс. Зымыран. Ү әрпінен келеді. Үйде көмек береді. Киімі болса қыртысты, бұл құрал түзеп жүреді. Дұрыс. Үтік. Үлкен ауыр жануар. Ұзын оның тұмсығы. П әрпі. Дұрыс. Піл. Атауы еден келеді. Күн суықта киемін. Тоңбай. Дұрыс. Еттік. Ү әрпінен келеді. Оған кием іледі. Дұрыс. Үлгіш. Көлікке ол жатады, аспанға самға пұшады. О әрпінен басталады, бұл қай көлік, кім тап? Дұрыс. Ұшақ. Көкөністің бір түрі, өсіреді бойыңды. Сы ғой оның бас әрпі. Дұрыс. Сәбіз. Шөліңді басар бұл сусын, әжем де оны ішеді. Тәтті. Дұрыс. Шай. Су болғанда шашымыз, көмекке ол келеді. Фыдан келер құралмен шашымыз тез кебеді. Дұрыс. Фен. Әр үйде ол болады. Тігеміз бұл құралмен. Дұрыс. Ине. Ойнап оны тебеміз. Ойнап. Дұрыс. Доп. Бұл жиһаздың бір түрі. Үстелдің тұратқасында. Шаршағанда. Дұрыс. Орындық. Қыз қызығы бітпейді. Сырғанаймыз онымен. Дұрыс. Шаңғы. Шақырады таң ата. Айдары бар басында. Шақырады таң ата, айдары бар басында. Әрпінен басталат. Дұрыс. Әтеш. Қолға алып бұл затты, көркем жазу жазамыз. Дұрыс. Қалам. Бұл төсектің жабдығы, өзі сондай жұп-жұмсақ. Дұрыс. Жастық. Ғарышқа ол ұшады, жаңа әлем ашады. Дұрыс. Ғарышкер. А әрпінен басталады, жемістерден табылады, дөңгелек болып өседі. Дұрыс. Алма. Дәмі қышқыл, сары түсті, Л әрпінен тап жемісті. Дұрыс. Лимон. Киіміңді тазалап, оқыпты бала бола ғой. Көмектесер құрал бар, Ш әрпінен басталар. Дұрыс. Щетка. Тәп-тәтті өзі, қытырлақ, дүкенде де сатылат. В деген оның бас әрпі. Дұрыс. Вафли. Жасыл, сопақ, көкөніс.
Бақшада оны көреміз. Я әрпі бар ішінде. Таптың ба бұл сөзді де? Дұрыс. Қияр. Тәтті дейміз, тамсанып жейміз. Қысқа иден келед. Дұрыс. Йогурт. Әп-әдемі өрнектер. Көрпелерде, киімде, білген қазақ ежелден ю әрпі бар бұл сөзде. Дұрыс. Ою. Домалақ жұмсақ жеміс бұл. Күзге қарай піседі. Атауында алдымен ө деген әріп келеді. Дұрыс. Өрік. Оқушының құралы. Дөңгелетіп сызады. Дұрыс. Циркуль. Көтеріп өзі түсірет, бір қабаттан бас. Дұрыс. Эскалатор. Алыс жолға шыққанда өзімен ала жүремін. Киім кешек салынған ше әрпінен. Дұрыс. Чемодан. Қыздар оны киеді, әдемі боп жүреді. Бұл киімнің. Дұрыс. Көйлек. Атауы ыдан басталған, ішіне ас салынған. Дұрыс. Ыдыс. Ертегіде танысқан, аузы мұрнынан от шашқан, қорқынышты кейіпкер, атында х әрпі бар. Дұрыс. Айдахар. Өзі нәзік, әдемі, өсімдіктің біреуі. Г әрпінен басталат, көбелек қонып жүреді. Дұрыс. Гүл. Ас атасы не екен? Кім біледі, балалар? Оннан оны жасаймыз, ны әрпі. Дұрыс. Нан. Баяу оның жүрісі. Тасы бар және үстінде. Ты деген оның бас әрпі. Қай жануар? Кім тапты? Дұрыс. Тасбақа. Пырылдағыш жануар. Жұмсақ оның жүні бар. Мұдан келер атауы. Дұрыс. Мысық. Үйде киеп жүреді. Ыңғайлы. Дұрыс. Халат. Тек суда мекен етеді. Б әрпінен келеді. Дұрыс. Балық. Ойынды қайтадан баста.